Takobago kwenekia ukogererwa kwayo mu Women Rep bwe county ya Kisii Doris Donya toto chingaki murayibwense Dr. William Ruto nyatakoba wikirana sensemo ya keroka bono ni goba bwatani abo bagosira omo Women Rep banyarakoba gwesokya na kogikeria egekorwa ekiononye nabo nigo banyarakoba bakuboria ngabarayibonsi meyorogongorwa gusi banyarakoba bakwena na amaskani elio kwenekia buna bonsi asobwamo banyarakoba bakobwatirana asobokorera bwabo bakalito igo tole no moichano monene buna igo tole no moichano monene buna bakungu buna bangina amangana bete igari ekerubo igoro igo twaro cha mangana totanya korora abasacha babangere to mongina otabwati kende omongino manyete no muntu ole vulnerable ole harmless lakini abasacha bamubangerete ekere president yachire likababwenerete gusaba ebintu bichiche gusi igo baorogeti obosoko bonene asa mangana ali abeta asekerubo twatebire iga gochaka rero twarorire nk'abantu batigire uburayi bwabo nigo batagete uburayi bwobo Women Rep ogosaba kwane ekeroge kekyobo Women Rep kiabeire giansu mono baka basacha bagetoneire ngakitogo kura tuani kwa moteto iyo orarutwe ligena onye matunda takole tikitayo amatunda gara manga so motodo adanya onye igoro amatunda roroke ebyo mongina okonya basae okonya bangina okonya paka basacha baba bayerure bagokorwani nande tinganche tegento gya tigari chuni horo esengencho mongina no muntu bwa maskani abonete bwa maskani aye agendere negasi achakire Kisii County ntuvuna chiyo cha Kisii County twanje tegento gya peneti totage tomongina bwa maskani ayonsi na meeting ende yonsi yakoba tigamwa baraichisa chiabo bakwana babateinki kebwanete gokorekana mwabaribaga abarayi baito igoto bachorete banda batoretera magendero asumwana inchi okawaida lakini murayi onde bwensi bwe expected nga achorire achichega achakora amabarayi bande bachorire bunere intuga kurubosonga account yote ya Kisii twagikerie gakoro ekiatwaro cho murayi oyomo akogikeria omongino minto omongaini omata asakorwa asagotia nande nere omoretete nero moretete nseye twakanire